Baibal Cathiang ka rel lai. Tuzing i i ruahṭi awk i ka duhmi Baibal hi nan theih lengmang mi kha a si. Nichuahlei mifim kong kha a si lai. Matthai a ngan pahnih a hme pakhat in 12 tiang a si le nichuahlei mifim hna kong ti ahcun nan theih ko lai i a donghnak te lawng kha ka van rel lai. An khuk an i bil i an biak, cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Tuzing caan ah hin mah Cathiang te hi caan tawi te chungah i hrawm ṭi hna usih law ti i kai thimmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih a hung chuah tikah khan hmelchunhnak tampi a um ko lai i cu hmelchunhnak tampi lakah pakhat a simi cu vancung ah a um bal lomi arfi a chuak ti kha Baibal nih a kan chimh. Le mifim hna hi an laksawng hi pathum a si caah minung pathum an si tiin kan chim tawn i pathum lawng si dawh an si lo ti te hna an kan ti cu kong cu va um ko seh. Mifim hna hi ram khat in a rami an si lo. Ram dangdang in a rami an si i cu ram dangdang in a rami an si ko nain cu arfi pakhat nih cun a hruaiṭi hna. An i tinhnak hmun le hma zong an va phan kho i Bawi Jesuh Khrih kha cawrawl kuang ah si ti loin a nu sinah an va hmuh cang i an khup an i bil i an biak i laksawng zong an pek ti kha kan hmuh. Cu hnuah vancungmi nih a chimh hna i an ratnak lei lam in kir ti loin an rat lonak lam lam dang in an kir ti kha Baibal nih a kan chimhmi tuzing i kan i thimmi le kan relmi cu a si. Le hi Baibal a chim zong ka chim pah lengmang kanmah Khrihfabu zongah kumpi kum 20 le kum ruk pastor kan ṭuan chungah cun kan phungchim hi kan nolhmi zong hi a um len ko hna le tuzing zongah hin van ruahṭi ṭhan ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih a chuah ko ahcun van ah siseh vawlei ah siseh hmelchunhnak a um ko ti hi pakhatnak ah chim ka duh. December hi thla sawhsawh si ko le kannih caah cun a kik ngaingai i Australia te hna ram tampi caah cun khuaruahhar i a linh caan si ve ko la. Le nannih caah hin zeidek a lawh a kik ve la tiah ka ruah. Le December thla a thlumnak hi a thla ruangah a si lo. Bawi Jesuh Khrih chuah thla ti i kan ruah i kan hman caah a si ti cu nan zapi te nih nan theih. Thlumnak taktak hi thla ah a um lo, kum ah a um lo, ni ah a um lo. Thlumnak le alnak taktak hi Jesuh Khrih cungah a um, Jesuh Khrih sinah a um ti hi kan zapi te kan theihmi a si. Cu ve bantuk te cun Bawi Jesuh Khrih a chuah tikah hin vancung ah a chuak bal lomi arfi a chuak i vawlei ah a um bal lomi vancungmi nih hlaremh an sak ti kha kan theih. Cucaah Bawi Jesuh Khrih Christmas kan timi cu Pathian le minung kan i ton caan cu va si kaw, Pathian minung i ai can caan, minung le Pathian khua kan sakṭi caan, kan i ton caan cu a si le Pathian le minung kan i ton taktak ahcun van le vawlei ah hmelchunhnak a um ve bantuk tein Christmas kan tuah, kan lawmh, kan don i. Bawi Jesuh Khrih he kan i ton taktak ko a si ahcun na nun le ka nun ah hin khuaruahhar hmelchunhnak um lo khawh a si lo. Cucu a dotkhatnak ah langhter ka duh. Pathian duhning tein Christmas na don ve ko i ka don ve ko ahcun na nun ah siseh, ka nun ah siseh, Jesuh Khrih kan tonnak hmelchunhnak a um hrimhrim hlah. A um awk hrimhrim zong a si ti hi pakhatnak ah chim ka duh i cucu nangmah nun le keimah nun i check ve ding ah ka duh. Cun a dot hnihnak ah Bawi Jesuh Pathian nih kawl u law nan hmuh lai tiah a kan ti i kawl u law nan hmuh lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi hi voi tampi cu chaw le va le neih le chiah in kan ruah sual tawn. Sinain Bawi Jesuh Khrih nih kawl u law nan hmuh lai a timi hi pahnih in chim ka duh. Pakhatnak cu vancung pennak, Pathian pennak a si. Pathian pennak kha kawl u law nan hmuh lai tiah a kan timi a si. Pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun Pathian dawtnak hi kawl u law nan hmuh lai a ti. Salm caṭialtu nih zeitluk in dah Pathian hi kan cungah a ṭhat ti hi nanmah tein va kawl cio hmanh u. A dawtnak chungah him tein a ummi cu a lung ai lawm tiah a ti le Pathian dawtnak hi kan kawl deuhdeuh a si ahcun kan hmuh deuhdeuh i zeitluk in dah a kan dawt cang, zeitluk in dah kan cungah a ṭhat ti hi kan kawl ahcun zoh cawk lo, chim cawk lo, thangṭhat cawk loin Pathian dawtnak hi kan cungah a tam cio ko. Nichuahlei mifim hna zong hi Bawi Jesuh Khrih Pathian pennak, Pathian Fapa hi an kawl ve caah a kum cu rauh dawh a si. Zeicahtiah caw rawl kuang ah a chuak nain caw inn ah an hmu ti lo. A nu ṭaang ah an pom bu ah an hmuh cang. Herod nih kum hnih tang ngakchia that hna u a timi zoh tik zong ah hin a kumkum in rauh dawh an si ti cu fiang tein a lang. Sihmanhsehlaw zohhmanh u law a va kawl nana mi cu Bawi Jesuh Khrih nih a rak hngah peng ko hna le an va hmuh ko, an va ton khawh ko. Cucaah khoika hmun a hlatnak bik i kan um zongah Pathian hi kan kawl ahcun a kan hngah ko, ton khawh a si ko. Zeitluk i misual kan si ko zongah hin Pathian kawl duhnak kan neih ko ahcun a rak kan hngah peng ko, kan ton khawh ṭhiamṭhiam ko lai. Zeitluk i sifak santlai lo te kan si zongah hin tukhal hna kha zoh hmanh u, mi harsa te, mi sifak te an si. Bawi Jesuh Khrih a kawl na mi cu an va kal le an va hmuh ko. Cucaah Bawi Jesuh Khrih hi zeitluk misual na si zongah kawl ko. Na hmuh ve ko la, ka hmuh ve ko la. Ka umnak a hla tuk ti hlah. Zeitluk lamhla, zeitluk misual, zeitluk sifak kan si zongah upatnak le toidornak le tonduhnak lungthin taktak he kan kawl ko a si ahcun kan hngalh in siseh, kan hngalh lo in siseh, Thiang Thlarau nih lam a kan hruai lai i kan ton hrimhrim ko lai i kan ton ahcun kan nun ah hin khuaruahhar hmelchunhnak a umter hrim ko lai ti hi a dot hnihnak te ah van langhter ka duhmi a si. Amah belte Herod nih ka va bia ve la tiah kawl ai tim ve le a tong kho lo, a rak zamtak. Zei ruangah dah lamhlapi a rami mifim vial a hngah hna i lam naite um komi vial a zamtak hna ti ahcun an kawlnak lungthin ai khat lo. Lamhlapi ummi mifim hna nih cun upatnak, toidornak lungthin te he an kawl caah a rak hngah hna i an hmuh. Lam nai i a ummi Herod cu a zamtak, zeicahtiah thah duhnak, hrawh duhnak, i phorhlawtnak, remlonak he a kawl caah Bawi Jesuh Khrih nih a rak zamtak a si Cucaah kan kawlnak lungput belte hi a biapi tuk i Herod lungthin bantukin si loin nichuahlei mifim hna lungthin put bantuk tu in kawl usih. Kan hmuh ko lai, kan ton khawh ko lai ti hi chim ka duh. Pathumnak ah arfi Bawi Jesuh Khrih arfi a zultu taktak hna cu an umnak i dang ko hmanh selaw Jesuh Khrih ah an i tong kho ko. Laksawng an pek ṭi khawh ko, an biak ṭi khawh ko ti hi a si. Laimi hi kan rum deuhdeuh, kan fim deuhdeuh, kan piangthar deuhdeuh, kan i ṭhen deuhdeuh. Pathian kan bia ṭi kho lo deuhdeuh. A bik in ramdang a phanmi hna ram ṭhatnak ah nan um. Nan zate in ahohmanh nan i herh lo. Nanmah ke tein nan nung, nanmah chawva tein nan nung. Zumhnak ah pastor hmanh herh lo tiangin Baibal nan i rel khawh, thla nan i cam khawh. Holh nan i thiam, fimnak sangpipi nan nei. Cucaah nunnak taktak ah Jesuh Khrih a chuak lomi cu i ṭhen a si ko. Khrihfabu pakhat ah umṭi nain meeting tuahṭi khawh lo a si ko. Rianṭuanṭi khawh lo a si ko. Cu vial cun nan fiang ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Pathian a zum taktakmi nunnak chungah Bawi Jesuh Khrih a chuak taktakmi hna cu an umnak hmun ai dang, an ratnak lam ai dang ko nain Bawi Jesuh Khrih ah an i tong kho ko, laksawng an pek ṭi khawh ko, an biak ṭi khawh ko ti kha kan Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. CGEC Khrihfabu te hi nan kong hi ka theih ve lengmang i nan cungah hin kai lawm ngaite. Nan hmete nain mission rian nan ṭuan, pastor nan lak, i si i ṭhia lo tein nan khua hei zoh hmanh u, khua tampi nan si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu pakhat ah i rem hnipniap te i nan umṭi i mission rian hna nan ṭuan khawh i Laimi a harsami tete hna nan kan bawmh khawh hi nan nunnak chungah Pathian a chuah caah a si tiah ka zumh. Cucaah cun tuzing a dot thumnak ah tawi tein langhter ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih a zumtu chunglei in Bawi Jesuh Khrih a chuak taktakmi hna cu Bawi Jesuh Khrih an tonṭi khawh i an biakṭi khawh i an kalṭi kho i an kirṭi kho i an nungṭi kho ko ti kha chim ka duh ko. Kan Baibal chungah Peter nih Bawi Jesuh Khrih nih sur hei vorh a ti a hei vorh i tam tuk hringhran an tlaih caah sur kha a tlek deng a ti. Sihmanhsehlaw a tlek ti maw? A tlek lo. Nga an zut ti maw? An zut lo. Zeicaah? Bawi Jesuh Khrih bia in tlaihmi nga an si caah an tam tuk. Nga phun an i dang tuk ko. Sur zong a tlek dengmang ko nain an zumhnak nih sur tlek lo tein a tuah cu. Cu cha cun Jesuh Khrih kan zumh taktak a si ahcun Khrihfabu thlektu, pastor dotu, Khrihfabu upa a dotu, a ṭhen a hngaltu kan si awk a si lo. Bawi Jesuh Khrih zumtu, Bawi Jesuh Khrih a zultu kan si ahcun zeitluk in fim hmanh usih, zeitluk in rum hmanh usih, zeitluk in tam hmanh usih law Pathian Khrihfabu kan thlek lai lo, zumtu kan thlek hna lai lo. Bawi Jesuh Khrih tu khupbil in kan bia ṭi lai i kan sining vialte Jesuh Khrih hmai ah kan chuahpi khawh ko lai ti hi langhter ka duh. Dotlinak le a donghnak lei kam ah Bawi Jesuh Khrih a tongtu hna taktak cu Pathian nih an kalnak ding lam a chimh hna. An rian a chimh hna. An ṭuanvo a chimh hna. Cucu an zulh khawh ve, an tuah khawh ve ti hi a si. Nichuahlei mifim hna cu Bawi Jesuh Khrih an va biak i an va hmuh i laksawng an va pek khawh tikah an nunnak te cun siangpahrang nih hi telei hin rak kir te u tiah a ti hna. Anmah zong kir an i tim ve. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih an ton hnu ahcun Pathian vancungmi nih lamdang in kirnak a chimh hna i lamdang in an kir. Dotkhatnak ah Jesuh Khrih kan ton ahcun kan nun hlun in si loin nun thar in kan kir awk a si ti hi a si. Sihmanhsehlaw tuzing ah chim deuh ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih a zumtu, Bawi Jesuh Khrih a tongtu, Christmas taktak a dongtu hna cu Pathian nih an ṭuanvo. Zeidah na ṭuan awk? Khoika in dah na kal awk? Zeiti hin dah na ṭhuttir awk ti hi a chimh hna i cu lam te cun an kir, an kal ti hi a si. Zumhnak kan timi hi zumh tiang lawngin a dongmi a si lo. Zumhnak kan timi hi kan hei zumh i Pathian khamhnak kan tinco, kan tinco vial ah a dongmi a si lo. Zeidah ai pe rih ti ahcun zumhnak kan timi cu zumh, Pathian khamhnak tinco, cu hnuah kan zum ruangah Pathian nih a kan pekmi ṭuanvo liang cungah i khinh i ṭuanvo lak ngamnak ai tel chih rih. Nichuahlei mifim hna kirnak hi lam har deuh a si kho ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih kir u, kal u a ti nakin an kal ngam ko. Nihin ni ah hin nan u nan nau hna ralzaam in kan um. Voikhat te bawmh hi cu nan i harh tuk la lo. Sihmanhsehlaw bawmh zungzal cu a har te la. Sihmanhsehlaw u le nau taktak kan sinak le Pathian ah zumtu miphun pakhat kan sinak a tingco taktakmi le nunnak chungah um taktakmi nih cun nan kan bawmh khawh peng te lai i a um lomi cu ralzaam chinchap ah hin chungkhar i sik i ṭhiatnak, minchiatnak a si te la. A zeidang cu tampi chim ti duh hlah ning law. Pakhat te ten ka duhmi cu ralzaam le kang le uhnak zong hi mah sipuazi ṭhatnak ah a ruat i a hmangmi kan um te kho cu. Cucaah tuzing ah hin langhter ngai ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih a tongtu taktak hna nih cun Bawi Jesuh Khrih nih an liang cungah a khinhmi hna ṭuanvo hi a rih le a zan biapi lo, a ol le a har biapi lo. Ṭuanvo an lak ngam i, an phur ngam i, an zul ngam i, an kir hnawhnak ngam ko ti hi a si. Kan Baibal ah hin u le nau ai rem lomi tampi kan hmuh hna. Ah, Kain le Abel kan zoh lai. Kain nih a nau Abel a thah mai ko. Zeicahtiah amah nakin thluachuahnak a tingco deuh, Pathian lung a ton deuh caah a si. Kain nih a timi cu Pathian nih a chawnh tikah ka nau congtu maw ka si awk a si tiah a ti. Cucaah tuzing ah hin hal hi thawngṭha i hrawmmi kan duh ciomi hna cu na nu le na pa, na u le na nau, Khrihfabu miphun na cawmnak ah hin Bawipa nih an khinhmi na phurhnak ah hin na zai sual maw? Hihi cu a si awk a si lo, na ti sual maw ti hi hal kan duhmi hna a si. Zeitluk in dah nan pek ning a tam ti hi an ka chimh lengmang i ka theih lengmang. Minung pakhat nih thlakhat ah a tam tam tuk hin nan nunnak in a chuak. Sihmanhsehlaw zei kan ti hnga? Zai hlah u, phun hlah u si, hrang hlah u si. Zeicahtiah hi bantuk caan hi kan tong zungzal bal lai lo. Hi khuadawm hi a ṭian caan a phan te lai i hi khuadawm lakah hi hling lakah hin Bawipa nih hiti tein kal ko a kan timi lam a zul kho i a kal khomi cu thlua kan chuah tikah, cho kan chuah tikah, fing kan phak tikah, inn nuam chung i kan luh tikah ai lawm bikmi cu cu inn chungah a lutmi tluk tein cu inn chung i luh lut lakin a tuahtu nangmah kha na si te lai ti hi philh hrim hlah usih. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a tongtu taktak cu an ratnak lam si loin a ol zongah har zongah Bawipa nih a pekmi hna lam, Bawipa nih ṭuanvo a khinhmi hna phurbu tein lamdang in an kir ti hi tuzing cathiang i kan relmi le kan hmuhmi cu a si. Cucaah tuzing ah hin cu thil tete cu hi nichuahlei mifim hna nih Bawi Jesuh Khrih an va tonnak Matthai nih a ṭialmi te nih a kan cawnpiakmi a si ko rua ti i ka ruahmi te kha caan tawite chungah hrawm kan duhmi hna a si. Online zong in a si, kan um ṭhut dirnak zong kha ai khah lo caah cu vial in sisehlaw tuzing i kan i hrawmṭimi Pathian thawngṭha te hi Jesuh Khrih kan pumpak cio nih kan ton khawhnak, Jesuh Khrih he khua kan sakṭi khawhnak le Bawi Jesuh Khrih he hi vawlei i nunnak kan hmanṭi khawhnak ah cang hram ko sawh seh. Cu Bawi Jesuh Khrih a tongṭimi kan si hna ahcun a minung cun a tlawmmi te Khrihfabu si ko hmanh u, a minung in a tlawmmi te Laimi si ko hmanh u si. Kan tonmi le kan simi le kan nunnak hi vawleipi ah tlangcung i tlakmi khua bantukin Bawipa nih a ceuter lai i miphun vialte din ei awk tlak in a almi Khrihfabu miphun ah Bawipa nih a kan ser a kan siam ko la. A biapimi cu zeitluk in a hlat, zeitluk i kan sual, zeitluk i kan rum le kan sifah hi biapimi a si lo. Kan thinlung dihlak in Bawi Jesuh Khrih hi kawl hna u sih law kan hmu ko lai, kan ton khawh ko lai. A kan pekmi ṭuanvo zong kan ṭuan khawh ko hna lai, kan phurh khawh ko hna lai i Pathian sunparnak a lang ko lai. Nan dihlak cungah Christmas lawmhnak, daihnak le thluachuah vanluhnak a thar in um ko seh. Amen. Kai lawm tuk.